Oes, ynddo. Ac da ni yma'n Awst ar gyfer Lansiad arbennig. Dyna griw bach yma efo ni, ond yna griw lot fwy yn gwylio ar Facebook. Croeso i chi gyd i'r Lansiad sydd gyda ni. Mae Alun wedi gwneud can i'r criw sydd yma yn Awst heno'n barod, ond rwan da ni'n mynd i gael can arall gyda fo yn arbennig i chi sydd adre yn gwylio. Chi croeso eto i Alun Tan Lan. Just to say, mae gen i lyrics fi am o hwn. Fel ydych chi'n gweld, mae Alun yr un mor broffesiynol ag arfer. O'n i'n sgriblo'r geiriau just rhyw 5 munud yn ôl. Dwi'n ddim yn ffoi o'r cof gorau. Mae o'n dod o bandi tudur ffordd y teg. A dwi'n cael dweud hynny fel person o bandi. Felly croeso eto i Alun Tan Lan. Fel heno, beth sy'n ar ôl i ddweud, gadael di fel dy fywyd am y trola, a rhaid ti ystyried rho'r sefyllfa na drachefn a fy unig deimlad wedi mynd. Just yn teimlo mor hen. Cofia fi yn ddiolchgar. Pryd nes di ddeud bod y gariad ar y bwrdd, roedd yn amlwg i mi fod yn amser Diolch yn fawr Alun Tan Lan. Cofia fi'n ddiolchgar o fyna sydd ar yr EP yr atgyfodi cyfr o gan y Cyrff, a mae'n brodol iawn wrth gwrs achos mae'r EP yna ar atgyfodi rhan o'r rheswm da ni yma heno. Mae Lansiad dwbl, yr EP sydd allan ar recordiau ail gyhoeddiad o record gath ei gyhoeddi yn Steddfod Awst 89 reiddiol Alun. Ac yn amserol iawn felly bod hi'n cael ei ail-ryddhau eto efo Steddfod yn ymwneud â'r ardal wrth nesaf. Ofyn cwestiwn sydyn i ti'n ynglyn â hynny gan bod ti'n byw yn yr ardal yn Llywodraeth. So faint o gyffro sydd yn yr ardal at y Steddfod? Ie, na, mae'n lot o dwi'n meddwl yn yr bythefnos ar ysgol dwytha. Mae di bod yn ei tod, dwi'n meddwl, o ran
yr holl beth efo'r llifogydd nôl yn mis Mawrth, fatha mynd yn ddistal yn 2 fis. Ti jyst yn ymwneud bod yn dal yn dod. Ond dwi'n gwybod pawb yn dod, ond oedd o'n reit, oedd o'n reit rhyfedd. Mae'n fatha jyst yr mis dwytha ar eich bobl di fatha... I sylweddoli bod o'n dod. Ie, bod o'n dod, a mae jyst, mae yma, ie. Oedd yn eich arall iddo fo mynd yn gwirionedd yn agwedd, felly. Ond mae'n dros i weld o gwmpas o strydoedd rwan, ydy'r dwytha yma, ti'n... Ydy mae'r byntig ni gyd i fyny, dydy. Na, dwi wedi bod draw yn Camelwr cynt, a gweld, mae caravans yn nes i landio. Ie. Gwych. O, fyddwn ni'n cael cwpl o gynion eraill gyn ti nes mlaen a gai sgwrs bellach o'ch ti cyn hynny. Ond reswm arall da ni yma heno di oherwydd y llyfr yma. Mae hwn yn Lansiad dwbl fel o'n i'n dweud, a llyfr Llawenydd heb Ddiwedd sydd yn cael ei goeddi gan Gwasg Cerrig Gwalch. Ac oedden ni'n teimlo bod angen rhywbeth bach yn wahanol i ddathlu y ffaith bod y gyfrol a'r EP yn cael ei ryddhau erbyn y Steddfod nôl yn Awst. Felly dwi'n di droi rwan, dwi eisiau chwarae bach o musical chairs, mae hyn yn mynd i ddigwydd dipyn yn ystod y noson. Felly, Alun, dwi eisiau gofyn i chdi jyst i swopio lle efo Toni a Meirion, please. Os newch chi ddod draw a gwneud eich hyn yn gyfforddus gyfeillion. Felly, mae'r gyfrol yma wedi cael ei sgwennu ar y cyd gyda fi, gan yn nhad, Toni, a gan aelodau y Cyrff hefyd, wrth gwrs. A mae o yn gofnod a hanes y grŵp arbennig yma o Lan Rwst. Nath gael, wel, si wedi yn amlwg cael dylanwad mawr ar gymaint o bobl dros y blynyddoedd. Da ni wedi dod mae leoliad cudd i wneud y sesiwn yma heno, felly dim ond ychydig o bobl sydd yma sydd wedi cael gwybod am y lleoliad. Ond dwi'n falch bod Meirion efo ni sydd yn bennaeth y fenteriaeth Conwy. Pennaeth ydy'r term cywir. A Meirion, ti eisiau jyst deud chydig bach mwy ni am y lleoliad da ni yno fo ar hyn o bryd? Ie, wel, da chi gyd yn cofio yn siŵr banc. Mae rhain a chi wedi gweithio yma, do. Sori, dwi'n gwybod beth enw di? Gwen wedi gweithio yma. Yn anffodus, nes y banc gau 2 flynedd yn ôl. A gyda ni fel mentoriaeth yn gweithio ar brosiect i brynu adeilad i ni gael bod bach mwy hunangynhaliol, lle, yn ran beidio gorau talu rent. So, nath ni Tŷ Carrington yma, da ni'n mynd i brynu ddechrau, nath y perchenog gwrthod yn cynnig ni am fod ni cael a talu bil treth cyngor oedd dros ben ers 1996. So, oedd sydd yn ffodus uffernol, cos yn diwedd mae hwn yn lot, fel ydych chi'n gweld, lot gwell adeilad. Felly, da ni lawr yn Gwaelod, swyddfa mentoriaeth Conwy, swyddfa mae staff mentoriaeth Cymru. Dwi'n falch o ddeud fod pencadlys cenedlaethol mentoriaeth Cymru yn Awst. Mae yna 5 aelod o staff gweithio fan'na. Cwmni cyfieithu, da ni wedi sefydlu, mae yna 2 gweithio fan'na. A mae Ian Pensaer yn llogi gofod gyda ni. So mae yna 15 yn gweithio o'r adeilad. Dim ar unrhyw un amser, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig i dre i gadw mynd a dwad. Mae staff yna gyd yn prynu yn y dre ac yn y blaen, so da ni'n gweld hynna'n cam pwysig iawn, ond da ni eisiau dod â hwn nôl mewn i ddefnydd cyhoeddus. So mae yna adeiladwyr yn dod unwaith mae Steddfod drosodd, mae'r to yn cael ei rwsio, mae'n gwchwn, mae'n fanna, chi'n gweld. Oedden nhw'n eisiau ni siansio trwsio fo cyn y Steddfod, cos oes yna scaffolding yn y sgwar felly. So da ni'n gobeithio ar ôl hynna, ar ôl ni drwsio fo, cael pobl i mewn, cael syniadau chi, a wedyn, o bynnag syniadau da ni'n cael gen y gymuned, fydda ni'n gofyn i Ian y Pensaer i lle dylunio lle wedyn costio fo, a mynd i chwilio am bres i atgyweirio fo fel fod o'n gallu fod o ddefnydd i'r gymuned, fel fod o'n ganolfan i'r gymuned mewn ffordd, a fod o'n cael defnydd helaeth felly. Pam dwi wedi bod yn gweithio ar mentoriaeth o'n ers 20 mlynedd, ac oedd y swyddfa cyntaf, rhan amser o'n i pan nes i ddechrau, oedd y swyddfa cyntaf lawr yn ochr Critchcratch yn fan'na, swyddfa bach ofnadwy, ac o'n i'n gorfod trwsio beics yn Llandudno ar y penwsos hefyd. Ond mae rhaid fel, unig 2 beth o'n i'n gwybod am Llanrwst cyn dod i weithio yma oedd, y Cyrff a Pete Cawley.
A dwi'n yn gwybod allan fo hynna wedi dylanwadu ar ympenderfyniad i dderbyn y swydd fan hyn lle o'n i wedi dal yma, yn 20 mlynedd wedyn. Ond ie, gobeithio fod yn unig y lle yma. Fod mewn ffordd hwn di'r digwyddiad cyntaf ni gael yma. Felly, gobeithio fod ni'n cael llawer mwy da. Ie, dangos y potensial gobeithio digwyddiad cyntaf. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn dweud bod yna gwbl o fideos cerddorol wedi cael ei ffilmio yma, yn does? Digwyddiad cyhoeddus cyntaf. Ie, mi oedd rhain chi o bosib adran enwedig, felly wedi gweld fideo serol, gath ei goeddi yn ddiweddar ar YouTube ochr 1 a Hans. A dwi'n iawn bod Omeloma di ffilmio fideo yma hefyd, do? Ond yn y folt. Ond y folt fyny lawr yn y gwylod. Iawn, gwych. Aros gewti am funud, Mirion, mae gen i un cwestiwn i ti nes mlaen. Ond dwi'n wedi droi at start o'n, sef Toni Schiavone, a cyd-awdur y gyfrol fendigedig yma, Llawenydd heb Ddiwedd. Gynta, sut deimlad ydi o bod nôl Llawenydd? Cartrefol iawn. Ie. Mae dod nôl i Llawenydd. Cyn fi gyrru fewn, gyrru bod Alan wedi gweld fi, rwy'n ni'n cerdded ar y stryd, wedi codi llawer ai. Ddim siŵr pwy oedd e. Ond fe oedd y trydydd neu pedwerydd person oedd gweiddi arna i, wrth fi gerdded o Quicks, yr hen Quicks. Quicks fi'n gael o fy hyd i fan hyn. Felly fe'n teimlo, yn gartrefol iawn. Sy'n angen fi ddeud bod na siopau archfarchnadoedd eraill i gael, dos na'n Quicks ydyn ni'n gwestiwn nhw. Yna'n Quicks? Co-op. Dwi'n gorfod deud o'n ma'n archfarchnadoedd eraill i gael. Ond, nid bod ni'n rhoi am sticio i reola. Ond mae'n dal yn cofio ti, ti a mam wedi symud nôl i ddyffryn teifi ers cwbl o flynyddoedd erbyn hyn. Ond di treulio 36 o flynyddoedd yn yr ardal yma? Ie, wel, dyma cartre ymlanti. Dyma lle magwyd ymlanti. Mae Llanrwst. Mae cymeriad arbennig Llanrwst yn rhan ohono fi erbyn hyn. Mae gwario ni am 10 mlynedd yn athro yn yr ysgol. O wedyn am 20 mlynedd sy'n rhedeg clwb pêl-drod Boris Adwn. Sorry, Kendall sydd... Mae Mark Kendall yn trio torri mewn, felly mae Meirion yn gorfod cymryd yr olwad yma. Cer amdani Meirion, da ni'n eitha amrwyd. Kendall, ei lawr rwan, ia? Ei lawr rwan. Ie, ti wedi bod yn Mae un drymiwr y Cyrff yn mynd i ganiatáu mynediad i ddrymiwr arall y Cyrff i'r adeilad rwan. Diolch yn fawr, Dylan. Eisiau gwneud y drysar o y dau hanfan o fan. Dwi'n siŵr sydd lwc eith ola, mae yna dechneg dwi'n meddwl efo'r drws, felly dwi'n crio yn ôl ti weddol handi Mirion. Felly, ia, Dyffryn Conwy, ac mae Steddfod Llawenydd wrthos nesaf, eto, ac yn 1989 o ti'n eitha canolog ar yr gweithgarwch cerddorol yn Steddfod Llawenydd. Nes i dreulio rhan fwyaf wythnos yn Mhabell Roc y Kremlin y 1989, os ti oedd prif drefnydd hwnnw. Sut asgofion sy'n o'r wythnos yna? Ond o ddau beth, o'n i'n un o'r siarnwyr y Kremlin, ac o'n i'n bwriadol yn defnyddio'r enw Kremlin i ryw fath o'r braidd yn wrth sefydliadol. Ac oedd ambell un, angytuno gyda syniad i galw'n pabell y Kremlin. Ond yn ogystal a trefnu gweithgareddau i bobl yn ei arddegau yn y Kremlin, wnaethon ni sefydlu rhywbeth sydd heb ei wneud hyd dydd heddiw ers hynny. Wnaethon ni sefydlu pabell y Kremlin bach ar gyfer teuluoedd a gyda plant ifanc. A hwnna, herwydd gen i teulu gyda plant ifanc pryd hynny. Ond mi oedd y babell bob bore yn orlawn o deuluoedd ac oedd yn gyfle iddyn nhw hefyd a plant ifanc iawn i gweld grwpiau a adloniant o bob math. Mae rhywbeth dwi'n credu dylestyddol wedi gafel arno fo a gwneud ar ôl hynny. Ond yn ogystal â hynny, o'n i'n trefnu gigs mi nos yn Llandudno, yn y Vic, yn Llanrwst ac yn Rhaid yr Ywennol, a hefyd oedd gen i ambell i gig lawr yn y Foelas, yn Pentref a bob nos, os nad o'n i'n stiwardio yn Llandudno, o'n i ar y bysys, sef o'n i'n rhedeg bysys nôl ymlaen o Llandudno i Llanrwst. A mae'r cof o gyrru nôl ar y bws ola o Llandudno i Llanrwst a dod trwy'r dorf oedd yn llenwi'r sgwar. Ac oedd y nosweithiau, wrth i'r wythnos mynd ymlaen, oedd yn neis nosweithiau, diwedd y nos, oedd y sgwar yn llenwi ac yn llenwi ac yn llenwi. Erbyn y nos Sadwrn ola, oedd e'n amhosib symud bron trwy'r dre. Ac oedd y cyffro, oedd e jyst, chwbod i ni wedi gweld gig gwych lawr yn Llandudno, ac oedd nôl fan hyn, a ni'n gwybod fes y lot o bobl ar y sgwar. A dyna pam ni wedi dechrau'r llyfr trwy sôn am y digwyddiad yna. Os i fi, oedd hwnna'n crysialu
y gorfoledd a gall fod mewn digwyddiad sydd yn mynd i aros yng nghof pawb oedd yn rhan ono fo. Ac mi oedd pawb oedd yn sefyll yn rwst yn cofio amdano yn rhywbeth arbennig iawn. Wel, mae hynna'n cysylltu fi'n berffaith ei gwir i'r llyfr wrth gwrs ac i droi yn sylw tuag at hynny. Pa mor falch wyt ti, wel, dwi'n gofyn pa mor falch ti fod nôl yn Llan Rwst, pa mor falch wyt ti weld y gyfrol yma mewn print o'r diwedd? Wel, fi'n falch. Fi'n siŵr bod Myrddin yn falch, bod wedi gorffen yma'n amser hefyd. A fi'n ddochter iawn i gwasg ar y gwalch am goeddi fe. Rhaid mi nodi bod gwasg arall wedi bod ar fôl i sgwennu llyfr, ond bod fi wedi angytuno. A ddim gwrtho gwneud un. Fi'n credu yn bwysig iawn bod y llyfr yw'r allan yn enw gwasg ar y gwalch. Oherwydd roedd y Cyrff wedi bod yn marfer yn Capel Garmon gyda y Myrddin am gyfnod. Ac mae Dylan sydd yma hyn wrth gwrs, oedd Dylan yn gweithio yn achlysurol i gwasg ar y gwalch. Felly, fi'n falch bod y llyfr wedi dod allan. Mae'n rhywbeth pwysig yn bersonol i fi. Mae'n ffordd o grisialu pa mor gynnes, pa mor agos mae Llan Rwst a pobl yr ardal i fi. A mae'n ffordd o gofnodi ac i gofio am bobl bwysig, gan gynnwys Bari. Ie. Felly, ysbryd mae'r gyfrol ar y gweill, dwi'n meddwl falle bod i mewn fryn yn y pen y sawl blwyddyn, ond o ran ers i ni gael y go-ahead gan wasg ar y gwalch i ysgrifennu'r gyfrol, ysbryd bod yn ymchwilio, achos dwi'n meddwl, mae'n deg dweud, ti ysgrifennu rhan fwyaf o rhan gyntaf y gyfrol, wel, cyfan mwy na lai, a wedyn dwi wedi rhyw olygu hi, a wedyn mae'r stwff diweddarach dwi wedi gwneud mwy o waith ysgrifennu arno fo. Felly, ti wedi gwneud lot o'r gwaith ymchwil cychwynnol. Ysbryd, mae hynny ar y gweill gen ti? Wel, o'n i fel un i ddau bobl eraill yn y stafell yma, o'n i'n cadw pethau'r Cyrff. O'n i'n cadw'r posteri, o'n i'n cadw toriadau papur newydd. Nath Dylan rhoi dyddiadurwn ei fi. Gallwn ddim gyhoeddi'r hynna gyda llaw. Mae Red Tops yn gofyn amdani. Byddwn ni'n holi Dylan mwy am y dyddiadurwn. Ond mi o'n i wedi cadw'r hynna, ac roedd rhywbeth wedi bod yn y meddwl i ers tro byd. O'n i bod ni wedi cychwyn arno fe tua diwedd mis Medi diwetha. Ond o'n i'n sgwennu'n araf iawn ac o'n i'n cael trafferth ddim i wybod be i gynnwys, ond fwy na ni beth i adael allan. Gallu i sgwennu lot mwy mewn ffordd. Ac o'n i eisiau bod yn deg gyda bob aelod o'r Cyrff. O'n i eisiau gosod y grŵp yn ei cyd-destun yn yr amser, ond hefyd tynnu sylw at y gerddoriaeth ac at y geiriau. A mae'r cerddoriaeth a'r geiriau yn parhau hyd dydd heddiw i gael effaith ar bobl. Mae rhai o'r Ganeuon, dwi'n dal i fel, mae rhai o'r Ganeuon yn ysgytwol. Yr EP mini LP neu EP yr atgyfodi, mae pob un gan ar hwnna, mae'n anghredadwy pa mor eiddfed oedden nhw. Ac felly, maen nhw'n dal yn berthnasol i bobl heddi. A dwi'n falch bod y mab arall, Gwio, wedi gytuno i gwario arian ar ail gyhoeddi hwnna ar feinydd. Os dwi'n credu bod y Ganeuon yma mynd i para. A fi'n gwybod un peth, os oedd pobl yn gwybod am Llan Rwst cyn 1989, mae lot fwy o bobl ar draws Cymru gwybod amdano fe. Os mae'r gan Cymru, Lloegr a Llan Rwst yn cael ei chwarae, ac mae'n cael ei chwarae yn gyson ac yn rheolaidd. Mae Llan Rwst wedi mynd i bob gwr o Gymru, wedi bod yn gan sydd yn boblogaeth ym mhob gwr o Gymru. Wedi clywed bobl yn canu'r gan yma yn pob ran o Gymru yn aml iawn fel ffordd o ddathlu i hunaniaeth a dathlu'n i bodolaeth nhw a dathlu'r Gymraeg hefyd. Dwi'n meddwl deg dweud bod y gan yna rhywbeth o anthem answyddogol Gymru, dydy, a dwi'n meddwl bod mae'n deg dweud hefyd bod un o Ganeuon, bod can arall nath ysgrifennu gyda Catonia International Velvet yn rhywbeth o anthem answyddogol Cwm Cymru hefyd, o'n nhw'n crisialu'r cyfnod yna. Felly, dwi'n meddwl mae hap a damwain ydy o bod yr aelodau o'r un band yma wedi dod at ei gilydd a wedi cynhyrchu dwy anthem gwirioneddol. Felly, o'n i'n mynd i holi, felly bod ti wedi ateb cwestiwn yma'n barod, fel casglu'r recordiau pa mor braf ydy o gweld record fel hwn yn cael ei ail gyhoeddi ar feinyl hefyd. Fi'n credu bod ni'n bwysig bod ni'n cofio bod y diwylliant roc yn diwylliant llawn mor bwysig ac i lot o bobl yn bwysicach na diwylliant sefydliadol fel y cyfryw. A mae'n bont
holl bwysig yn fy marn i rhwng y Cymru Cymraeg sydd yn rhan o'r pethau a'r Cymru Cymraeg fi'n nabod mewn tre fel Llanrws. Ac i fi, mae hwnna'n ofnadwy bwysig. Rhaid i ni gael pobl dre Llanrws i fod yn rhan o'r Gymraeg ac i teimlo bod nhw'n perthyn i'r Gymraeg. A dwi'n greu bod y cerddoriaeth roc fel hyn wedi gwneud hynny. Mae tystiolaeth o hynny. Dwi'n dal i gael gyda llaw. Dwi'n dal bobl yn gweud o'r rheswm nes i dysu Cymraeg, neu'r rheswm dwi'n prynu recordiau Cymraeg, yw bod wedi clywed Ganeuon gan y Cyrff. Mae'n dal i ddigwydd i fi. Un cwestiwn ola, dwi'n mynd i ofyn ti ateb yn gryno mewn brawddeg, ond mae hynna'n dod anodd, achos dwi'n meddwl da ni'n sgwennu 200 o tudalennau sydd yn rhyw fath o grynhoi, os mae dyna di'r gair cywir, yr ateb i'r cwestiwn yma mewn ffordd. Ond dwi'n mynd i ofyn ti drio ateb mewn brawddeg, pam bod y Cyrff yn grŵp mor bwysig i ti? Mae hwnna'n anodd. Hynny yw, oherwydd bod fi wedi bod yna pryd ganwydd y Cyrff, bod fi wedi dilyn nhw, bod fi wedi gobeithio cyfrannu at I ddatblygiad nhw, a bod fi mor falch bod nhw wedi profi bod fi'n gywir yn deud mae nhw y grŵp pwysica Cymru nôl yn 1985. Mae nhw wedi profi hynny. Does dim lot fawr o grwpiau ac o gerddoriaeth sydd wedi para am 10 ar 20 o flynyddoedd. A fi'n sicr, tra bod pobl yn siarad Cymraeg, tra bod yna gerddoriaeth Cymraeg, bydd y Cyrff yn rhan allweddol ac yn atod o hwnna. A dwi'n meddwl deg deud, mae Cymru Llyfr Rhws wedi gan, mae pobl yn fwyaf cyfarwydd â hi. Erbyn hyn, dwi'n meddwl bod Ganeuon y Cyrff yn cael ei clywed yn fwy aml, bosib na gofyn nhw ar y pryd ar y cyfryngau poblogaidd. A dwi'n meddwl bod hynny yn dysteb mewn ffordd i hirhoedledd i cerddoriaeth nhw. Gan bod ni sôn am Ganeuon penodol, mae gen i un cwestiwn ddau chi i gloi. Dwi eisiau chi, gan bod ni mewn atig, dwi eisiau chi ddychmygu bod chi'n cael eich cloi mewn atig am gyfnod amhenodol, ond mae'n debygol fod yn gyfnod hir. Dim efo'n gilydd? Na, dim gyda'ch gilydd, na, fyswn ni'n yn rhoi chi yn y sefyllfa yna. Ond petai chi yn y sefyllfa yna, eisiau chi ddewis un gan Cyrff i fynd i mewn i'r atig yna gyda chi. Fyddech chi fodlon, digon bodlon yn gwrando ni drosodd a drosodd. Wel, ie. Dwi'n gwybod bod ti'n fan, Mirion. Ie, mor wych ydy'r gofod yma, dwi'n meddwl, sy'n ni'n mor wedi galon fod ffôn yma, lle ond sy'n ni'n mynd efo teitl y llyfr, de. Cos mae hwnna'n, i fi, mae hwnna'n dipyn amser, a mae'n codi ysbryd rwy'n, de. Mae gennau lot o atgofion. Dwi'n meddwl, os dwi'n cwtio chi, Toni, mae Ganeuon gorau wastad yn creu atgof o amser a lle, ynddo. A mae hwnna'n arbennig o wir am y gan yna i fi. Mae ddifyr bod ti'n deud hynna, achos mae yna gyfraniad, dwi'n mynd i adael y gath o'r cwd, ond mae yna gyfrannwr ar ddiwedd y gyfrol sydd yn ategu be wyt ti newydd ddeud ynglyn â sut mae'r gan yna yn ei codi nhw mewn amgylchiadau go anarferol a gan isgwyl, ond dwi'n mynd i ddeud mwy na hynny fyddech chi brynu'r llyfr. Dad? Mae'r cerddoriaeth gorau yn bendant yn atgoffa rhywun o amser ac o'r lle ac o profiad a teimlad. Felly dwi'n mynd i torri'r rheolau, fe 2 gan. Mae wastad i fod yn rebel. Ie, wel, fy rhai fyd. Hwyl fawr heilwen, mae hwnna'n codi celonnau getau, mae'n alwen yn drystwch ac o hiraeth yn fe. Ond y gan sydd yn sefyll allan i fi, mae'n gan... Dwi'n yn credu bod yna gan gallai feddwl amdano mewn unrhyw iaith sydd yn debyg iddo, sef weithiau anadl ar ratgyfodi. Mae'r teimlad yn y gan yna, mae'n gychwyn yn digon hamddenol ac mae'r melodi yn un sydd yn cydio'n sydd. Ac yna, 2 munud a hanner i fewn i'r gan, mae'n newid. Ac mae llais Mac, a wnaethon nhw, fi'n gallu ddychmygu hynna'n digwydd mewn sefyllfa lle mae adrenalin yw'r hydeg a chi ar lwyfan, ond wnaethon nhw llwyddo i greu hwnna mewn stiwdio. A dwi'n herio unrhyw un i wrando'r y gan yna a dim cael cerwydd yn bwrw nhw. Mae'n anhygoel. Mae'n anhygoel o gan. Felly i fi, weithiau anadl, ond Toni gwrando ar hwnna tro ar ôl i gael beth sy'n neud allan trwy'r ffenest os mae rhyw drystwch wel, dwfwn iawn ynddo fe, ac eto mae yna elfen o gobeith ynddo fe. Gret, diolch yn fawr. Wel,
Mae gen i fwy o gerddoriaeth i ddod, felly bosib byddwn ni'n clywed cwpl o'r dewisiadau yna i fersiynau ohonyn nhw'n nes ymlaen. Mae hynny dod â ni yn neis chydig bach mwy o gerddoriaeth rwan, felly gyfeillion, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n mynd i ofyn nesaf i y Cledrau i ymuno ni draw fan hyn. Ia, diolch yn fawr iddyn nhw. Mae'r Cledrau, da ni wedi gwahodd y Cledrau i ddod yma heno, rhannol gan bod nhw'n un o grwpiau'r recordiau IPJ sydd wedi ailgyhoeddi'r record. Ond ia, diolch i staw, newch chi'n gyfforddus, lle fydda i fi symud i ti, Jo, ti di fan hyn. Ond, rheswm arall da ni wedi gweld nhw ddod yma, oedden nhw'n un o'r grwpiau nath wneud cyfr, fersiwn cyfr o un o ganeuon y Cyrff ar gyfer gwobra'r selar ym mis Chwefror eleni. A y rheswm wnaethon ni ofyn iddyn nhw a grwpiau eraill nos Wener gwobra'r selar i wneud hynny oedd oherwydd bod Mark a Paul wedi cael ei gwobrwyo gyda gwobr cyfraniad arbennig gwobra'r selar eleni, a nath bob un o'r grwpiau yn perfformio ar y nos Wener wneud fersiwn cyfr o un o ganeuon y Cyrff neu Catatonia. Pa mor gyfarwydd ydych chi a cerddoriaeth y Cyrff cyn i ni ofyn i chi, roi chi mewn twll a gofyn i chi wneud cyfr o un o ganeuon nhw? Wel, dwi'n weld gen Ifan y box set os dwi'n nabod ti. Oes. Rhyw 2 mlynedd bellach. A talmod llawn? Ie. Clamp o gasgled, ie. Felly, gloi lot o'n nhw drwy Ifan y car yn ymreiddiol, sydd e. Ie. Nabod yn ei mawr, so chi'n gwybod dan o. Ie. A pa mor anodd oedd chi i greu'ch fersiwn eich hun o un o'r caneuon yna, oedd o'n her? Oedd o'n scramblo i ddechrau, dwi'n gwybod ni'n meddwl reit pwy arall sy'n chwarae, ac oedd o'n mellt wrthi, ac oedd nhw efo shotgun ac am ddysgu. Mae nhw'n neud honno'n i set, beth bynnag dydy. Ond, do, nath ni mwynhau chwarae gymaint, yr un nath ni ddewis, felly nath ni dal chwarae nhw heddiw sydd. Mae'n i gwych, iawn. Wel, heb oed i mellach, fi drosglwyddo chi i Cledrau.
Cwr iawn. Nesa, da ni'n mynd i wneud hwyl awr heilwyd. Gyd i dy bongo barod. Oes da. Just fel breuddwyd. Mae gen I long llyfr o esgeisio. A just bryd o'n i'n meddwl bod fi heb fy nael. Cothdael. Just bryd o'n i'n meddwl bod fi heb fy nael. Just bryd o'n i'n meddwl bod fi heb fy nael. Keep all of the sheep, you're shitty make up for the sheep. Keep all of that woman, the shitty make up for. Without hayward, dwi bron a marw isio fyw. Mae ddoi yn ddoi a heddiw sy'n cyfri. Achos ni di ganolbwyntio Bydd am yr atgyfodi. Mae ddoi yn ddoi a heddiw sy'n cyfri. Achos ni di ganolbwyntio Bydd am yr atgyfodi. Just bydd o'n meddwl bod fi heb fy nael. Just breathe on. Keep all of the sheep, you're shitty make up for the sheep. Keep all of that woman, shitty make up for. Without hayward, dwi bron a marw isio. Diolch yn fawr iawn i'r Cledrau. Pan ydych chi hwyl o'r heilwen y fanna, a cyn hynny ferch sy'n beth yn gwenig yn y cyrff,
pan ydych chi hwyl o'r heilwen yn Gwobra Selar, ydych chi awgrymu i fi yn ystafell werdd Cefn Cwyfan. Dwi'n dweud, o'na bach o reidr yn y Cefn Cwyfan, mae rai fi gyfanna. Ond ydych chi awgrymu bod chi'n bwriadu eich cadw'r gan yn y set. Ydy hynny wedi digwydd? Do. Yndi? Do, yn gymaint o hwyl i chwarae. Ac hefyd oeddwn ni'n meddwl gyda lot o gigs yn y Steddfod, felly ni'n peidio chwarae yn y Steddfod. A'n haws na sort o Ganeuon newydd. Haws na sgwennu gan newydd. Ac just cyn i chi fynd gan bod ni ar drothwy'r Steddfod, ych chi atgoffa ni lle ydych chi'n chwarae os nesaf? Dyn ni... Marged. Yr un trefnu sy'n ateb yn un, ie. Caffe Maes Byd, yn Sadwrn cyntaf am 5. Dyn ni'n chwifyn y maes nos Fawrth am 9, a Maes Byd am handi yn y bore. Hanner awr. Llaw/bore Gwener. Hanner awr wedi yn y bore gyfeillio. Iawn, os ydych chi ddigon hardcore yn neud hynna, chwarae teg i chi. Na, gret, cyfle fyna, 3 cyfle chi fyna i weld yn y fandio gorau Cymru'n perfformio'n Steddfod Genedlaethol Llanrwst 2019. Gwnewch y gorau o'r cyfle, a gawch chi gled Gwylfawr Heilwen sydd ddim set acwstic, wrth gwrs. Mae'n siŵr mynd yn eich dyn Caffi Maes B, mae'n siŵr, ie? Ond yn Maes B, os ydych chi ddigon hardcore i neud Maes B am hanner dyn y bore, gawch chi glod hwnna'n ei llawn gogoniant electronic. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n hwn 2 westai arbennig arall wedi ymuno fi wan. Felly gai Liz, Thomas a Myrddin ap Dafydd Liz sydd o fyny. Falch iawn bod Myrddin, mae o'n hefyd i darparu cwrw llun i'r bobl sydd digon ffodus i ddod yma heno. Un o'i nifer o hetiau, wrth gwrs, a nifer o busnesau erbyn hyn hefyd, cwrw llun. A jyst i chi sy'n adra, da ni cael lot o mateb ar Facebook, falch iawn o hynny, ac mae'n mateb wedi dod mor bell ar yr Eidal. Felly mae'n nghefnder i Ruggiero wedi rhoi nodyn i fyny, Bonasera Ruggiero. Felly, unrhyw un sy'n eisiau rhoi sylwada, unrhyw un sy'n eisiau cysylltu fyny, os da chi eisiau gofyn cwbl o gwestiynau, byddwn ni'n cael sgwrs efo rei o hogiau'r Cyrff nes mlaen. Rhowch nodyn ar Facebook Live ni, ac byddwn ni yn trio eich dyfynu chi neu gofyn eich cwestiwn chi os di'r technoleg yn gweithio wrth gwrs. Ond na, byddwch yn barod iawn i ymateb da ni eisiau clywed gyda chi. Reit, troi at y 2 westai drws nesau ni. Liz, Thomas, arbennig o falch bod ti wedi llwyddo i wneud i fyny yma heno ar gyfer y Lansiad yma. Ti dod yr holl ffordd, wel, deithio ni o lle ti wedi dod heno i fod yma? Bod y Beren, Penigros, Cwm Gwendraeth. Felly dipyn o daith, pa mor hir gymrodd i deithio yma? Rhyw 2 awr a hanner, beth yna. Yn ffôl, ie. A dwi'n hynod o falch bod Liz wedi llwyddo i wneud i. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddweud bod Liz ddim yn bwriadu dod i Steddfod tan fory, ond wedi addasu eich lluniau mwyn bod yma. A mae Liz wedi bod yn hynod o ddefnyddiol wrth ysgrifennu'r gyfrol yma. Mae wedi cyfrannu at y gyfrol, wedi cyfrannu lluniau, fyddwch chi'n gallu gweld rhwng y gloriau sgleiniog, ond hefyd wedi cyfrannu rhyw dirwged fel rhan o'r benod ola hefyd, felly hynod o falch bod ti yma. Ac yn amlwg ti'n fan mawr o'r Cyrff, nes ti gysylltu efo ni pan oedden ni'n neud rhyw apel am unrhyw memorabilia, lluniau ag ati. Faint oedd ti'n dilyn o'r band ar y pryd? Fi cymryd deg i weid, o'n i'n obsessed. Fi wedi bod yn dilyn y Cyrff ys o'n i tua 16, 17, a wy'n 50 blwyddyn nesaf. Ond ddim yn edrych yn 50 o bellffordd? Dim yn gwybod, na, dim yn gwybod. Beth mae cyddoriaeth y Cyrff yn edrych. So ie, ers o'n i'n ysgol dosbarth 6, yn y pryd nes i ddarganfod Cyrff gyntaf. Ac wrth gwrs yn byw Pontyferen, o Llanrwst yn rhywbeth, wel, ni wedi bod lan i Gogledd Cymru, so ni'n gwybod lle oedd Llanrwst, o'n i'n mynd deall to ffordd nhw'n siarad, ond oedd y gyddoriaeth yn siarad i ti. Ac oedd hwnna'n, wel, ers hynny, wrth gwrs, bydd ni'n super fan. Felly teg dweud bod dylanwad y Cyrff yn gymaint o hangen, ond da ni'n gweld lot o grwpiau sydd efo dilyniant mawr yn i hardaloedd lleol, ond teg dweud bod y Cyrff yn llwyddo i ymestyn gymaint o hangach na hynny. Yn bendant, dwi'n credu achos bod y gyddoriaeth yn... Mae gennym nhw ddwy ffordd o gyrraedd, mae gennym nhw ffordd o gyffroi. Mae nhw'n dal yn llwyddo i godi blew bach am brichau, dim ots faint o weithio nhw ar yr traciau. Mae'r cods cynta jyst yn, a ti'n goffa troi fel an, a ti'n goffa gwneud yr un gyflym iawn weithiau. Ond hefyd mae'r tynerwch sy'n rhai'r lyrics a'r angerdd, y tristwch a'r ymbil mae Mark yn neud yn rai o'i lyrics yn pan mae'n ymbil i ddew yn weithio aned. Mae'n cyffwrdd i ddwy ffordd, so mae'r pel yn eang yn dweud achos mae'n gallu codi dysbryd ond mae hefyd yn gallu cyffwrdd y galon dyn, ti'n fel? Gan bod ti wedi cyfeirio at Mark y benodol fyna, pa mor falch wyt ti weld Mark a Paul yn ôl ar lwyfan yn perfformio gyda Mr? Wel, welis nhw gynta yn Aberystwyth,
oedd Mark ddim wedi gweithio fi bod yn gwneud bod yn ail gyfodi de stwff Cyrff, o'n i'n meddwl bod fi'n mynd i weld stwff mister. So mho ar nhw cods cynta, pethau chlasurol, nes i gostio mas i lefen, ac oedd yn ffrindiau, oedd yn gyd dal yn gilydd am support i fe, o'n i'n gwybod bod nhw'n mynd i wario Cyrff, o'n i'n mes, llwyr, achos cymaint yr effaith, a mae'n mynd â ti nôl, i pan o ti'n ysgol, pan o ti'n ifanc. Ffantastig, mae'n mynd ôl y llwyfan. Wych, wych. A dweud gwir, o'n i wedi bwriadu gofyn i Cledrau, achos y gig na yn Aberystwyth, dwi'n meddwl bod wedi gweld cwpl ohonach chi yn y gig Mr yn Aberystwyth yn bloeddio pwysau, yn do? Ydych chi'n fans o stwff Mr? Ie. Ydy y pwysau ydy'r anthem ddiweddara gan Mr Roberts? Ie. Gwych. A mae'n gret i weld pobl o bob cenedlaeth mewn ffordd yn ôl yn gwerthfawrogi gyrraedd y Cyrff, ond hefyd stwff Mr wrth gwrs ar lwyfan. Iawn, ddwy'n ôl ata ti efo i cwestiwn bach, da ni'n gofyn i bawb nes mlaen. Myrddin, troi ata ti nesa. Dyn prysur iawn wrthos nesa. Wel, sos yma hefyd dwi'n siŵr yn paratoi, ond dwi'n gwychiadau y swydd newydd i ddechrau. Diolch yn iawn. Sut mae'n mynd? Bob steddfod yn brysur, dydi? Yndi. Na, dwi wedi cael medru rhoi ambell i jopan o'r neilltu ac o'r steddfod yma mwyn gwneud pethau eraill. Ond na, difyr steddfod, mae prysurdeb a brysio un peth i'r arall. Mae gyd yn rhan o'r dathlu nhw. A mae'n ysbryd arbennig, dwi wedi bod ar y maes 2 diwrnod wan. Mae'n maes gwych, mae'n fel bwr o wasta. Ac yn weiriog. A llechweddad y Ffrinconwy o gwmpas o. Wel, mae fatha gwlad arall wan hefo'r baneri yma a'r pebyll i gyd i godi. A yr holl pobl leol mor frwdfrydig de. A pobl ifanc, mae'n mynd â fi nôl, dyna gwir, i 89. Pan oedd, o'n i'n teimlo bod honno'n steddfod bobl ifanc hefyd. Un fath llawr ei cyntaf, achos 3 chlwb ffermwyr ifanc yn y dyffryn yma nath wadd y steddfod yma. Nid pobl hyn neu gyngor neu dim byd felly, clybia ffermwyr ifanc. Ac mi o'n afwrlwm, ac mae'n braf iawn clywed Atgofion Toni a phawb arall am y Kremlin. Y Cyrff wedyn, wel, ti'n bod, i mi, da ni'n sôn am 1991, wal Berlin dod lawr. Doedd wal Llarws lawr yn yr 80au. O'na wal fan hyn. Fatha o'na, fatha syna mewn ambell dre o hyd. Ond mi o'na wal yn doedd yn Llarws yma, rhwng pobl o wlad a pobl o dre. A be welswn ni yn yr 80au, ac yn benna, dwi'n meddwl, drwy ysgol Dyffryn Conwy a clwb rygbi. Ddoth y ddau bwar yna dynnu'r wal yna lawr. Ac o'r bwlch yna y wal, mi ddoth y Cyrff a grwpiau eraill. Mae'n hyfryd ailfyw y cyfnod yna, pan ddoth y dre a'r wad yn un. Ac mae hwnna'n dal i ddigwydd, mae wedi dal i ddigwydd. A mae Cyrff dal yn rhan o hwnna. Oedd can y Cyrff yn cael ei chanu gan Awst 2 flynedd yn ôl yn Steddfod Môn. Mi o steddfod ar y tyledu ym mhob un tafarn yn Llarws ar y nos sydd hwnna. Mae'n anhygoel dydi. A jyst i fynd yn ei nôl i'r cyfnod yna, sut beth ydy Cyrff yn wahanol i lot o grwpiau Cymraeg eraill yn y cyfnod yna? Mae'n ddifyr iawn i mi clywed nhw yn y Ganeuon ma'n acwstig heno. Achos fel ac lwys i nhw gyntaf. Dyl Tan Gaer yn gweithio yn y wasg ac o'n gofyn, mae'n loft i'ch ben y lle rhwymo yn un. Ti'n mynd yn ddweud, nag wyth? Gan i mae'r hogia isio ymarfer jyst ar brawn sydd a bethau felly. A maen nhw'n dechrau dod ac na fo, o'n i'n eistedd yn yr ar ac o'n i'n clywed y Ganeuon. Mae'n debyg iawn i fel da ni'n clywed nhw heno. Y lleisia ac elfen acwstig. Ac o'n i'n dotio nhw ar hogia bach ysgol sydd de. Oedden nhw'n hogia anwyl a cwrtais a diolchgar a bob rhyw 5 wsnos o'na ffeifar yn dod o wla. Na, dwi'n siarad dim byd. Na, am y trydan. Sgofia, pawb yn... A o'n i'n bisio. Oedd hi'n bleser cael nhw hwnna, ti'n bod? Ac wedyn mae'n hyfryd clywed nhw eto. Ond rhaid mi ddweud, dwi'n gwerthfawrogi nhw
llawer mwy rwan. Dwi'n meddwl bod y gyfrol yma wedi agor dora o wybodaeth i mi, achos do ni ddim y doed di yn ei clywed o gyntaf. Ti'n gwybod? Felly mewn ffordd nid profiad ieuenctid o'i clywed os ei gen i. Ond dwi'n teimlo'n gryfach nag erioed bod nhw'n perthyn i'r cyfnod yna pan ddoth na wal i lawr yn y dre yma. Ac mae Ganeuon y Cyrff dal wneud siŵr na dydy'r wal na beth yn mynd o'i chodi to. Felly wisgo dy het di'n busnes, da ni wedi gwneud joban o reit efo? O do, na, dwi'n meddwl bydd hwn yn gyfrol arbennig. Mae'r testyn yn glasurol i ddechrau, ond dwi'n meddwl, da chi wedi cael ystryd, da chi wedi dal ysbryd y cyfnod, a mae yna gyfnodau, mae'n bwysig iawn i cofnodi nhw. A mae hwn yn Wel, da ni sicr o ddiolchgar iawn i Wasgar y Gwelch am eu cefnogaeth ac am gomisiynu'r gyfrol. Efo pob arch i'r gweis gerich i gyd, dyna ni lle arall o da ni'n gallu dod efo'r syniad yma, a da ni'n gwerthfawrogi'r gefnogaeth yn fawr iawn. Mae ar werth rwan, lle mae modd i ffrynu? Mae modd i ffrynu siopa llyfrau Cymraeg da? Bys y bawd yn fan hyn, Bys y bawd, felly ar gael, yn dydi. Wedyn, os ydych chi siop leol ar y maes, wrth gwrs, fydd ar werth ar y maes, mae ar werth yn digidol hefyd, ar gwales os ydych chi'n methu ar y siop Gymraeg. Felly, yndi. Ac i chi sy'n gwylio adre, mae modd i chi i harchebu chi ar wefan Bys y Bawd hefyd o'r hyn, dwi'n deall, felly dyna'r lle i fynd. Ac os ydych chi yn y Steddfod, wrth gwrs, mae'r uned gan y wasg wrth gwrs yn y Steddfod fel arfer. Oes, mae honna newydd cael ei gosod heddiw yma, mae'n edrych yn braf iawn dan y coed yn fanna. Gwych. A gai ategu mae'r safle, dwi wedi bod i'r safle heddiw, mae'n edrych yn fendigedig, ac wrth gwrs, i ddeud hynny'n lle Awst yn bysa. Ond does am unrhyw fath o berygl o lifogydd. Un peth arall, mae yna arwydd go fawr does dim i fyny yng Nghydwyd Gwydyr, tu cefn i, does. A rhyw arwydd steil o Hollywood deill ar Awst ydi o, ac pwysig gyfrifol am hwnna. Iwan, ynddo, lle ni glwad mae yna dipyn o gelf. A Jenks, ie. Wedi bod wrthi, mae wedi adladdu coron o ddrysa ac ati hefyd. Na, mae'n wych, mae yna lot o syniadau newydd. Unwaith eto mynd â fi nôl 2020. Lot o syniadau newydd ar yw bwrlwm. A'r dre i gyd wedi sgleinio dydi. Pawb wedi bod yn peitio, mae yna slogana, mae yna groeso'n bob man. Na, mae'n mynd i fod yn wthnos fawr. Mae yna arwyddion a wedi rhoi clod i Ian Jenkins, y cynghorydd yn clywed am fod yn rhan o hynny. Ond mae yna sawl peth, dwi wedi bod rownd dre heddiw, ac mae yna sawl peth yn y dre. A dwi'n meddwl sy'n ni'n annog unrhyw, dwi'n mynd i cyfrinach o y ffaith mod i'n awyddus i bobl fynd allan i ardal y Steddfod pa mae'n ymweld. Dwi'n gwybod yna lot i wneud ar y maes, ond mae'n hynod bwysig bod ni'n allan i gefnogi'r diwydiant a gymuned leol pa ma Steddfod yn ymweld. Felly, swn i'n annog chi i ddod am dro i Lan Awst. Mae'n lot i weld yma, mae'n lot o liw a bwrlwm, felly gwewch yn siŵr bod chi'n manteisio ar hynny. Cyn i chi ddianc, dwi'n rhoi chi ar y spot o ran dewis can rwan. Dwi'n deud wrth Myrddin bod fi'n mynd i wneud hyn, felly eich bod o'n ddigon amser i feddwl am beth. Felly ddoi adleus gyntaf, sa rhyw gan sa ti'n stuck mewn etig am gyfnod amhynodol, os yw rhyw gant benodol fysa ti'n mynd efo ti? Mae mor anodd. Dos dim album fillers ar album Cyrff, so mae pob un yn... Mae pob un pan maen nhw'n dod ar yr album, ti'n just, hon, rhaid nesaf. So, mae'n gwybod ffordd, cymryd llawer allan rwst yn amlwg. Ond i fi mae'r stwff cynnar, ti'n mae'r stwff sy'n raw, a gitars, ti'n maen nhw'n... fel trwy cymylau 5 munud, ond i fi ar goll, pan mae hwnna'n dod arno, fi'n troi ddi lan, mae'r ffenestri mi lawr, a mae'n jyst yn codi dysbrydus, ti'n gael dod crap yn gwaith, ti'n jyst yn dod i hwnna arno, mae'n newid y fidi. Mae hwnna'n gan anhygoel, mae'n un o Ganeuon cynnar iawn, dylan pryd gath hwnna i chyhoeddi, ti'n gofio? Mae'n un o'r un cyntaf i gael ei chyhoeddi, dydi? Isa y sainol cyntaf. Na ni, ie. Felly, 15, ie, na ni. A mae'n weithio am ydw hefyd. Ond fel y dad yn gweud, lle ni ddim wario, weithio fi'n ffo sgipo hwnna, ti'n ffo gwybod yn mwyd i wario hi. Achos mae'n upseto ti bod tro ti'n clywed. So, ie. Mae'r di rhywbeth yn aros ar y gol o'r dyddi am arfer yna. O, gyda larws ydw i'n mae gorfod bod yn cymryd lle gyda llawn. A chlywys i hi
pan oedd y coros wedi dod o fan y llwyfan, athyn nhw i bar syched i ddechrau bar gwyrdd, a nath nhw chanu hi faint 7 gwaith ar y trot yn ddi-gyfeiliant o lan ygol. Ac oedd nhw'n dal yn galw am fwyd, dwi'n siŵr. O, gwych, da iawn, dewisiadau ardderchog. Diolch yn fawr iawn i ddau yno chi. Ac eto, diolch am gefnogaeth Myrddin. Liz, diolch am helpu fo'r gyfrol ac am wneud yr ymdrech i ddod yma heno. Dwi'n gwerthfawrogi y ddau yno chi a gefnogaeth chi. Diolch yn fawr. Reit. Da ni wedi clywed gan nifer o bobl sydd wedi cael ei dylanwadu'n fawr gan nhw gan y cyrff. Mae'n amser rwan i glywed gan y band i hunain. Felly mae gennym ni 2 drymiwr y cyrff, un ddim yn ddigon. Felly Dylan a Mac, ydych chi eisiau dod mlaen i wneud eich hun yn gyfforddus. A wedyn, da ni hefyd yn trio cysylltu efo Mac arall. Os oes dy ffri'n canol? Ydych chi'n swyl, oge? Da ni'n trio cysylltu efo Mac Roberts. Dwi'n meddwl sy'n mynd ni ar y sgrin tu ôl i ni fan hyn. Dwi'n meddwl bod Mac y ben ei hun. Sgyn ti gwmni fan'na, Mac? O, da ni'n mynd clywed, Mac. Nawn ni sortio hwnna allan. Ond, nawn ni eich troi at... Nawn ni gair efo Mac mewn munud. Ond, gan bod y 2 ddrymiwr efo ni yn fan hyn. Iawn, gret. Da ni'n clywed ti efo Mac. Ti efo ni? Do. Gret. Mae Mac yn Gaerdydd, ond chwarae teg iddo fo. Mae o... Di bod yn cael ymarfer o ti? Heno? Na, bod chwarae ffwti, da. Bod chwarae ffwti. Sef, un o hoff bethau Mac ydy chwarae ffwtbol, a chwarae gwyddbwyll di beth arall, a music eich di beth arall fe? Ie, na chdi, gwyddbwyll. Na ni, gret, do'n ni'n ôl at Mac mewn munud, dwi'n di droi at y 2 drymiwr gyntaf. Felly, Dylan Hughes, drymiwr cyntaf y cyrff. Wrth sgwennu'r gyfrol yma, nath dad gyfeirio at beth gynna fach, dyddiaduron di. Maen nhw wedi bod yn ffynonell holl bwysig mewn gwirionedd o ran ddyddiau cynnar y band yn enwedig. Pan oedd ti'n sgwennu, oedd ti'n fwy yn sgwennu dyddiadur beth bynnag, ac i bar addad a ti'n gwybod bod chdi'n cyfnodi rhywbeth reit arbennig pan oedd ti'n cyfnodi'r holl wybodaeth yma ynglyn â gweithgarwch y cyrff ar y bryd. I fod yn hollol onest, cael dyddiadur nes i ddechrau sgwennu lawr faint o gigs oedden ni'n cael yn hollol reit grediniol bod oedden ni'n di wneud go iawn o'r cyrff ar y bryd lle. Wedyn, fel oedd pethau mynd yn ei blaen a pethau'n digwydd yn y band a un a llall, o'n i jyst rhaid nodyn bach ar cof i fi'n hun mwyn a bydd, o'n i'n meddwl, sa'n handi pryd dwi'n cyrraedd cartre'n bobl yn rhywbeth. Ie. Ond mae wedi bod, achos dwi'n meddwl bod gyda ni flin o lai restr gyflawn, dwi'n sbio'r dad, gyda ni restr gyflawn bron o gigs y cyrff rhwng y stwff y cofnod nes di gadw yn y blynyddoedd cyntaf yna, ond hefyd cofnod oedd label recordio Angst yn cadw yn cyfnod hwyrach y band. Felly mae gyda ni, dwi'n gwybod faint o fandiau cyfoesydd efo restr llawn o gigs maen nhw wedi gwneud. Dwi'n meddwl Cledrau yn ysgwyd i penna mewn cw. Mae Alun wedi gwneud 8 o gigs, dwi'n siŵr. Os gyda fel gofnod o'n nhw'n gyd, go bryn. Ond dwi'n meddwl bod o'n dangos proffesiynoldeb y band mewn ffordd, bod chi'n cyfnodi pethau yma yn cadw trefn, a bod chi, fel ti'n dweud, eisiau gwneud go iawn ohoni yn syth. Doedden ni'n mynd o er mwyn just wneud o, dwi'n meddwl, oedden ni'n wneud o i fod yn popstars da. Oeddech chi o ddifri, ac oeddech chi'n ymarfer yn rheolaidd hefyd, yn dydych? Oedden, dwywaith yr wsos. Ie, y ddi-ffail. Ddi-ffail. Ie, anhygoel. Os oedd rhywbeth yn aros yn y cof gen ti o ran y dyddiau cynnar yn arbennig, sut ddechrau chi at eich gilydd, o ti a Mac Roberts yn yr ysgol oeddech yn Dyffryn Conwy, o ti chwarae drums, oedd Mac ysgu chwarae... Dari Mac, oedd Mac a fi yn cael gwersi drums yn un pryd. Oedd dari Mac mynd ar fyny symud i gitar, a nes i just gario ymlaen efo drums. So ddau na chi wedyn Barry Coley wedyn yn drydydd aelod, a dwi'n meddwl bod chi bod trwy cwpl o frontmen cyn i Mac ddechrau canu, do? Neu gyda chi un canwr arall, beth bynnag cyn i Mac? Do, Emyr Davies oedd yn bryd dosbarth yn ysgol, mae o wedi symud draw i Awstralia i fyw wan. Smaiams, ysdyn? Ie, gobeithio bod ti'n... Mae o'n ddario ganu, dwi'n meddwl ddario wneud 2 gig i ni. Reit ar y dechrau yn un.
Oedd o'n dod i'r rehearsals, mae yna gasets ar gael o Emyr yn canu efo ni a falle hefyd. Na, ddari jyst pethau un peth fynd i llall a falle fel a ddigwyddodd o'r rhywbeth, oedd o'n fatha pelan bach yn rowlio lawr all, wedyn fel oedd o'n rowlio lawr all, oedd o'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Ti a Paul yn ymuno wedyn yn hwyrach hefyd. Do. A wedyn, fel ti dweud, nath y band jyst tyfu a thyfu do, a mynd yn fwy poblogaidd. Dwi'n meddwl bod yn deg deud hefyd bod ti'n un o'r drymwyr gorau y cyfnod yng Nghymru. Mae yna gwpl o bobl wedi deud hynny. Ond dwi'n ofyn gwestiwn eitha anodd i ti o'n, jyst ti'n meindio, nes ti adael y band yn amlwg. Pa mor anodd oedd y penderfyniad yna i ti ar y pryd? Oedd y dewis gweitha anoddau, o'n i erioed wedi gwneud i fyny at yr oed yna lle. Ond a dwi'n hyd heddiw, dwi'n meddwl am gigs y Cyrff pryd dwi yn cael breuddwydion am chwarae lwyfan a un allall. Na, dwi'n gwybod pam nes i o, dwi'n meddwl lot ohono fe i wneud, oherwydd bod o'n i'n dioddau efo clefi siwgr ar y pryd, doedd y mren i ddim yn clicio ar un peth o pawb arall. Wedyn o'n i'n dieddol o wylltio'r hawdd, a o'n i'n mynd licio'r ffaith bod oedden nhw'n heriad fi drwy'r amser, gael fi'n dew o falle un allall. Na, what's o dod? Dew, do. Nes i beth gael chi'n dew, na? Dwi'n mynd gofio ysdi, mae'n siŵr. Ti'n ôl yng nghefn ni. Na, dwi'n meddwl bod o'n deg dweud, beth sy'n dod allan yn y gyfrol ydy bod chdi wedi bod yn help mowr. Nes ti just gadael fan o ffordd, a oedd chdi dal mewn cysylltiad, chdi ffrindiau, a nes ti helpu Mac Kendall lot ar y cychwyn. O'n i'n ffrindio yn ysgol yn ni? Mac a fi'n ffrindio mawr. Nethwch chi weithio ddech gilydd yn gyddorol cyn i Mac dod yn drymar, o'ch chi wedi gweithio efo H3 efo chi? Dal a fi'n neud H3. Do, oedden ni'n neud, o'n i'n mynd draw i tŷ Mac yn Llarws lle, ac oedden ni'n chwarae fy keyboards yna, acoustic guitar a falle. Bits and bobs yn dweud. A ti'n gwybod sut i chwarae drums, a ti'n gwybod sut i chwarae keyboards, just cael llwythio jams gyda nos o falle a beth o fel so, na, oedd o'n amser da, nes i rili fwynhau'r adeg yna. Yr adeg, a wedyn y trosglwyddiad wedyn, o ti'n deithau cynt, a mae hyn, dwi'n meddwl, yn y llyfr hefyd, bod wnaethoch chi o gig cynta Mac ar y drums, o gynnwch chi ddau ddrymiwr yn chwarae yn yr un gig yn dweud. So ti eisiau dweud bach mwy am hwnna eich? Na, just fi oedd nes i chwarae gan bod oedd o'r newid wedi digwydd mor sydyn. Nes i chwarae hanner cynta'r set yn ysgol Sir Owain yn Cynarfon. A ddari Mac, nes ti chwarae... Na, Cynarfon oedd o, ysgol yn Cynarfon. Dwi'n meddwl, ti'n cofio fo, Mac? Ti'n cofio fo? Cofio be? Kendall a fi'n rhannu llwyfan. Do. Yn Cynarfon, da? Ysgol Sir Owain, Ie, na fo. Mae dau allan o'r 3 yn cofio, so mae hynna ddigon da, dydi. So Mac, nes ti ymuno fo'r band, y chwedl ydi bod nhw wedi gweld chdi'n tapio bwrdd mewn pub yn dre yma, a di gofyn i chdi ddod yn drymar. Dyna dew ti'n gofio chi? Ie, nath bari coli. Be nath ddigwydd o'n i'n chwarae, oedd yn practisio yn lle, yn Cryfty Lodge, dwi'n meddwl. A ges i parti ar y wsnos cynt, ar y drum kit pwy'n a dal di setio fyny. Bosed, dwi'n meddwl. Drum kit dal fyny. Go hwnna. Dave Rees, y gitarist, efo'r osedd. Mae guitars fel dal yna. So, Dave, ti'n mynd i fi gael pwy go hwnna. Cos dwi'n lyfio drums, ond dwi'n byth i gael chance i chwarae nhw. Go for it, cans meddwl fo. So, nes i quick jam efo Dave Rees, dwi'n chwarae drums o'n blaen. A nes i chwarae am awr non-stop. Just chwarae. A o'r wsnos wedyn, nath Barry a Mac, dwi'n meddwl, cos o'n i'n mates anyway. Dwi'n i'n mates anyway, dod i'r pub, nath o weld ni chwarae ar y bwrdd, cos o'n i'n bod, dwi'n gael y habit, fan, dwi'n meddwl. Fisio pawb off, dwi'n meddwl. Get off, stop hwnna. So, nath Barry gawyn, da chi'n chwarae drums?
Ie, mae'n rhoi. Dwi'n di'n gwrdd, dwi wedi gael dwi'n ddel. So nes ti blagio eich bod chdi wedi chwarae drums unwaith, nes ti So, bod chdi dwi'n gofyn i ti, gael bach o ymarfer. Cyfftyn o, iawn. Ond nes i'n ar yr adeg hynny, nes i'n sylwi be dwi wedi gwneud, ti'n bo? Iawn. Flash in the pan ni fel, de. Ond ddech chi'r tap, de, gwrando at hwnna. Dwi'n wedi gwrando at hwnna, bod ti'n sicr bod hwnna'n professional. Ond faint o styried hynny, faint o help o Dylan yn y gyfnod gyda? Lwyth. Just bits and bobs. Sut ti'n setio pethau fyny. Just so ti'n cyfforddus. So ti'n just setio drums fyny a methu smash the cymbals up in the next. It's just bits and bobs. Beth bach simple. The basics na. The basics, Ti'n mysio stôl i lawr fyma am y snef yn i fyny. Just bits and bobs, ti'n bod? Mae'n chwarae teg i dole, helpu fi allan. Do'n i'm eisiau gadael yr cyrff heb rwy'n i gymryd lle lle o'n i. O'n i'n falch ofnadwy bod Mark wedi sefyll i fewn i'r twll. Oedd yn un bit, sef yn mynd yn ôl. Oedd yn. So, da ni Pan ti wedi troi Darth Vader. So talented. So talented. Da ni... Sbio fo, Da ni nôl, ti'n fo, fyddi. Da ni wedi sôn dipyn o Steffan Arws. Ti oedd drwmer adeg Steffan Arws 29, de? Be ti'n gofio o Steffan yna? Da chi'n ei llwyth o gigs? Os oes yna? Dwi'n cofio chwarae ar y maes, de? Yn amser te, dwi'n meddwl. A fel y band ar ôl ni, dwi'n cofio pwy. Ond eisiau chwarae Cymru Lloegr a weithiau anadl, dwi'n meddwl. Ac eisiau encore, eisiau nôl i chwarae Cymru Lloegr, dwi'n meddwl. Ond oedd y lle'n packed, ti. Ond ar ôl eisiau gorffan, y pawb di bod i mynd. Dwi'n cofio'r boys ar y band nes, ond jyst i'n dweud, diolch yn fawr. Sa'n blwyd i neb. So, nhw'n eisiau encore go iawn. So, y Kremlin, mae hwnna di bod, ta? Kremlin, Ar y maes, ar y maes, O, brilliant. Iawn, oce, gret. Dwi wedi droed Mark Roberts, Sean. Gan bod o'n ddigon caredig i adael y gêm ffwtbol i ddod i ymuno ni. So, rai, Mark. So, cwestiwn am y llyfr i ddechrau. Sut wyt ti di... Dwi wedi bod i gyfarfod chdi chydig weithiau ti a Paul Gaerdydd. A dad di bod i weld chi yn amlach hefyd i trio hel Atgofion ag ati. So, faint o ti di mwynhau y broses o sgwennu'r ceir yma? Jyst fatha therapi mewn ffordd a mynd yn ôl a trio, fatha, o gan pawb darn gwahanol o jigsaw mewn ffordd ac oedd yn rhoid yn ôl at ei gilydd a na lot o beth o'n i jyst di chwrdd anghofio amdan. Na, bod eitha difyr, so dwi'n ni gyfarfod, dwi'n meddwl, yn y chapter, doedd yna 10 bod yna chydig o fyd a dod i'r bar yn ystod y cyfnod yna, ond oedd yn eitha difyr bod yma rath o gytharsis, ynddo, ti'n gwybod? So, na i holi ti am Steffan Arws, ac am record yr ysgyfodi yn benodol, achos gath hwnnw i ryddhau reiddiol ebyn y Steddfod yn 89. Sgyn ti ryw atgofion arbennig o Steffan Arws ar ryddhau'r album ar y bryd chi? Dim really, gyda ryw gofo cerad rownd y maes efo'r bocs newydd sbon o'n nhw a dwi'n cofio, mae'n siŵr oedd o'n eisiau ffogio nhw i bobl ar y pryd, so dwi'n really cofio. Dwi'n cofio beth oedd Kendall yn dweud bod ni'n chwarae yn Creme de la Kremlin a chi'n dda os y bobl na. Mae'n os arall. Ti'n meddwl bod y Steddfod yna rhyw fath o a pinnacle chi fel band? Oedd o rhyw fath o droppoint i chi, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl nath ni picio chydig ar ôl hynny, fod yn onest. Dwi'n meddwl oedden ni'n dechrau ar i fyny eto, ond ni'n gael fatha rhyw lull bach lle oedden ni'n trio. Nath ni sgwennu llwyth o Ganeuon, nath ni ddim rili recordio nhw yn iawn, a wedyn nath ni skipio'r bit yna a o gen i'n set newydd Ganeuon, nath troi fyny ar y record, a wedyn oedden ni fatha, oedden teimlo fatha bod ni'n nôl mewn ffordd, a ond dwi'n meddwl na Steffan Arws yn pinnacle ni. Na. Mae'n ddod yn hwyrach ymlaen.
Lle ti'n sôn am y record o fyna, lle wyt ti'n rancio record na o ran y stwff wnaethoch chi ryddhau fel band? Sicr, hwnna di record efo sain gorau nhw fo. Swnio'n well na... Dwi'n gweld os mae job dan fo, oedd y bobl yn... Oedd yn gweithio yn studio Taran yn Gaerdydd, oedd nhw'n gwybod beth nhw'n neud, a oedd nhw... Ddim yn fforsio ni wneud, weithio ti gael bobl yn trio cynhyrchu chdi, ond oedd nhw... Dwi'n gweld nhw'n sympathetic iawn I beth o'n i'n trio wneud yn eich gyntaf, so oedd nhw'n cool, Ac wyt ti'n ôl ar lwyfan eto, efo Mister rwan yn ffryntio band. Nes di a Paul project y ffyrc, rhyw 12 mlynedd ôl, beth felly 2006 ffordd na deodd y ffyrc. Ond dwi'n meddwl, mae'n deg bod Mister wedi cael ymateb anhygoel ers I ti ryddhau'r album yn yr Hydref, ac wyt ti wedi cynnwys nifer o Ganeuon Cyrff yn dy set, ynddo? Oedd hwnna'n... Oedd ti teimlo bod yr amser wedi dod I ddod ar rheini nôl allan? Dwi'n meddwl, oedd gen i'n digon o Ganeuon I wneud awr y set, so ni'n gwybod padi farchan efo hen ffefrynnau. Dwi'n bod gres chwarae'r hen Ganeuon, dwi'n gwir, a mae'n wastad yn mynd lawr yn dda, so dwi'n siŵr o'n I gario ymlaen wneud yna, rhywfaint. Ac mae yna gyfle I weld Mister yn y Steddfod does, nhw'n siadw nôl a Steddfod, ie? Ie. Yn yr Eagles, yn fan hyn yn Awst, a dwi'n gobeithio, be dwi'n cofio mynd allan I dres dalwm oedd bod cedda mewn i'r Eagles ac bron, 9 gwaith allan o 10 oedd music Cyrff yn chwarae ar y jukebox pan o'n i'n cyrraedd mewn na, a dwi'n gobeithio bod hynny dal I fod yn wir, eich bod Kendall yn gwybod well na fi, dwi'n gwir. Be? Di music Cyrff dal ar y jukebox yn yr Eagles? Ond ys ti gen hwnna? Be? Ond ys ti syna, de? Mae gen I go, dwi'n siŵr bod fi'n cofio gweld Mark yn sefyll at y jukebox fel un yn pwysio efo tunes Cyrff yn chwarae. Felly, ia, mae'n gobeithio bod hynny dal I fod. Iawn, dwi'n mynd I roi chi'ch tri, dwi'n mynd I ofyn yr un cwestiwn I chi, dwi'n gofyn I pawb arall, ynglyn â mynd I bod yn styc mewn atig a dewis un can Cyrff I fynd efo chi I rando arni drosodd yn yr atig. So, mae Kendall gyntaf. Dwi'n efo Toni Dyl, dwi'n mynd efo... Dwi'n licio hwyl awr Helen, iawn? Ie. Ond dwi'n licio weithiau yn y dal. Cos nes I recordio hwnna mewn un take. Do, ie. A ti'n gwybod dwi'n licio, fel ti dweud. Ie. Ond mae hwnna'n epic, mae'n un yn hoff Ganeuon I. Dim yn cael lot o airplay, achos bod ni'n gan hir, dim yn cael ei chwarae ar radio na chdi, felly dwi'n bod pobl ddim mor gyfarwydd â hyd at. Ond mae'n teimlo yn y Ganeuon. Cos dwi'n dechrau efo clip tracks, a mae pawb yn jyst mynd amdani wedyn. Ie. So clip tracks off, away we go. Ie. Na, briliant, dewis da. Dylan? Dwi'n licio neu gyd, dwi'n honest, mae hwnna'n gwestiwn anheg I ofyn I fi, dwi'n fan mawr o anwybyddwch ni, dwi'n fan mawr o'r un o'r Ganeuon cyntaf nath ni cerddoriaeth y geto, fe naid noeth, cyfrifoldeb, ond yr un o'n I yn fwynhau chwarae a gwrando arno fo hefyd, ydy trwy'r cymylau, sy'n ni fel. Ie, mae hwnna'n brildol. Diolch. A pleser... Pleser, wel, dwi'n licio ni gyd. O, ia. Mae 2 o fans mwy o Cyrff yn ista. Dylan ni wedi cael yr ogiau, rhaid teimged i'r Cyrff, dwi'n meddwl. Iawn, Mark, yn Gaerdydd, be di'r un gan sy'ch chi'n dewis i fynd i'r atig efo chdi? Hwyl fawr Helen. Hwyl fawr Helen. Unrhyw reswm arbennig, ti jyst licio I? Dwi'n jyst licio bob dim amdano fo, a bod ni jyst wedi safio'r gitgan reit tan y foment ola, a bod ni'n gallu ffordd I wneud yna, cos yna digon o tunes yn gweddill I gan I gadw fo fynt yna, so... A mae gan anhygol hynna. Iawn, gret, diolch fawr iawn I chi, a diolch fawr iawn chi tri am eich help efo'r gyfrol ac I Paul sy'n methu bod efo ni. Un cwestiwn arall I Kendall cyn mynd. Iawn, nes ti ddylunio clawr y box set, a dalnod llawn yn do, gwaith celf, ie? A dwi'n dechrau gen ti tattoo o'r gwaith celf, oes? Ti eisiau dangos hwnna I pawb. Ti eisiau dangos ar camera? Da ni chi mynd yn nes at y camera efo fo, Lle mae'n ffrind? Fan hyn? Ie, hwnna di'r camera, ie. So, exclusive I chi tattoo Mark Kendall o... Barry cuddiad fan'na, sbio. Ie. Brilliant. Mae'n ôl.
Ffantastig. A mae'r box set yna'n edrych yn brydferth ac yn swnio'n brydferth. Dwi'n meddwl bod yn deg iawn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Da ni'n cael chydig bach o gerddoriaeth cyn cloi. Felly, Alun, ti eisiau... Ia, da ni'n cael gwbl Ganeuon yn ôl. Over and out. Dwi'n cael sgwrs fach sydyn efo Alun cyn bod o'n chwarae. Ond jyst dwi'n cael sgwrfa chi pam bod ni yma. Da ni yma lansio dwbl, cyfrol, Llawenydd heb Ddiwedd sydd allan ar wasg Carreg Gwalch. Mae yn y siopau rwan. Os da chi'n dod i Steddfod Llarost, galwch mewn i Llarost. Ewch i bus y bawd sy'n yn un os nad y siop lyfrau Gymraeg ora yng Nghymru. Mae ar wefan bus y bawd hefyd a bydd ar werth ar y maes uned gwas Carreg Gwalch. Ac yr ail reswm, yr ail Lansiad wrth gwrs ydy record yr EP yr Atgofodi sydd wedi cael ei awryddau ar label recordiau Cyching a mae hwnnw allan ar vinyl ac ar werth ar faes yr Eisteddfod hefyd dwi'n tybio ac mewn siopau llyfrau a recordiau da. Alun, cyn i ti ganu, does neb lot gwell dwi'n meddwl i drafod dylanwad y cyrff anyn nhw'n ti. Wyt ti'n gerddor sefydledig o Ddyffryn Conwy. A dwi'n deg i ddweud bod y cyrff wedi bod yn dylanwad mawr yn y tîm gerddorol pan oedd ti'n dechrau codi gitar am y tro cyntaf. Ie, oedd, achos dwi'n meddwl os ni wedi... Dwi'n meddwl os ni wedi... Oedd o'n rhywbeth, oedd o gymaint o ffocws fel gweld band mor dda hynna. Pryn 13 neu 4 yn dod o Quicks lawr o fanna. Dwi'n cofio, oedd testament newydd ar yn y car fel cassette. O'n i'n chwarae mam ac o'n yn entro'r ffordd ac peth tad Mark o'r siop bwtsiar oedd hi'n amser cau ac o Mark oedd hi'n llnau yr counter yn y ffenast ac o'n i'n bos yn canu'r car yma a so fatha, mae'n nuts so, mae'n brilliant. Ac wyt ti, ni'n sôn am y box set y telmon llawn a ges i bleser brydynu o helpu trefnu taith i lansio'r box set yna. Oeddech chdi'n headlineio'r daith yna efo Kentucky FC fel band cefndirol i ti a taith Cymru Cyrrych ar Awst oedd i eithon ni gig yng Nghaerdydd yn Clwb Ifor Bach sydd yn un o haunts Mark. A wedyn eithon ni gig yn Leicester Square, Mark Key Club yn Leicester Square i Llundain sef Lloegr wrth gwrs a wedyn gig nôl fan hyn yn y Legion yn Llanrwst ac oedd y set di'n set lawn o Ganeuon y Cyrff yn dod. Sut brofiad oedd o i fynd ati i chwarae Ganeuon yn fyw? Un o'r... Oedd hyw Kentucky un o'r bydd agorau nath o'n neud. Mi oedd y gig yn dres. Yn nuts. Na, just yn... God, reit emosiynol, siarad amdano fo. Ydy, ydyn nhw chdi. Baint, ie. Fi'n gweld Kendall hyd yn Seal Jones. Na, bonkers. Ydy, oedd hwnna'n gig dwi wedi rwyddo lot o gigs mawr a bach ac lot yn nhw'n eitha yn arbennig ond dwi'n meddwl sa rhywun yn gofyn i fi heddiw pa un di'r gig dwi fwy a balch o hwnna fo fel hyrwyddwr dwi'n meddwl mae hwnna ydy'r un achos oedd hi'n orlawn yn y Legion oedd yr awyrgylch yn anhygoel oedd chi dwi'n meddwl di perfeithio'r sets Erbyn hynna, oedd o swnio'n dda, byn hynna. A mi oedd un gig ychwanegol, gath i daflu mewn, gath ni gig munud ola yn Bangor, yndo. Felly, a dwi'n meddwl oedd hwnnw'n wych, oedd hwnnw'n step up, dwi'n meddwl, so erbyn y gig Llarost, oedd y set yna'n berffaith. A mae yna, unrhyw sy'n gweithio i gwmni Boomerang, dwi'n gwybod bod Bandit wedi gwneud rhaglen o'r daith yna, felly mae yna yn rwla o'r gig yna, swn i'n modd yn gweld hwnna unwaith eto, felly unrhyw un o Boomerang sydd yn... O'n i'n lwcus o gael mynd... O'n i'n 13, 14, 15, felly, ac o'n i'n cymryd i gigs, oedden nhw'n mynd â fi yn y fan, a ti'n fatha mewn nôl, oedden nhw'n hun a fi, dwi'n cael mynd i Llangefni, i ysgol yma na llefydd holl o random. Fatha rwdi, o ie, jyst fatha camu, a Steddfod... Piodd yn y Tivoli ac... Rhyl? Rexham oedd hwnna, oedd gigs yn y Tivoli, jyst cael mynd i llefydd Abereiron, rhwng dolyg, cos o'n i'n chwarae boff Frank Boff, un o'n 90, aros yn y fan, efo Kendall, a Barry, a Mark.
Dwi'n dyn ôl a stopio yn Aberystwyth, nes i bod yn y record Siam 69. Oedd oedd pethau hollol, nuts sy'n cofio, ond oedd just cael y cyfle i fynd i o fama, ac dwi mor dre, dwi'n dod o Pandy, so mae hwnnw wahanol. Mae wahanol, ydy. Ond dwi'n meddwl bod Myrddin wedi rhoi i fus ar pan bod dod rôl y cyrff yn dod a bethau yna nes yn ddim yn ffordd. Mae hwnna'n dweud ag yn Myrddin. Ti wedi crybwyll Boff Frank Boff o fyna, a o'ch ti chwarae yn y band diwedd yr 80au? Adag Stefell ar Awst? Adag Stefell ar Awst, oedd. A ti chwarae mewn band arall nhw Del Te Pawb hefyd. Ag da chi, Boff Frank Boff, Del Te Pawb ddim yn chwarae Steddfod wedi, ond mae Boff Frank Boff wedi ei ffurfio ar gyfer gig i Steddfod. Pryd mae'n cyfle i weld? Ie, dechrau di Sadwn, hynny di 3. Di Sadwn cyntaf, ie? Ie. Gath ni marfar neithiwr, do'n i'n di gweld y gitos 1990. Ie. Oedd o'n swnio'n rhaid da, ac o'n ddim yn dredu fo'n gweithio fo'r fel yma gallu mynd yn... Ti'n fatha nostalgia, ond dwi'n swnio'n rhaid da. So, ie, hynny di 3 di Sadwn efo nhw. Gwych. Edrych mlaen at hwnna felly. Briliant. Iawn, ti'n mynd i chwarae ni allan efo gwbl o ganeuon. Felly jyst gymryd... Ie, neu'n neud un, dwi'n meddwl, ie. Ti'n mynd i neud un? Iawn, greit. Malin, mynd i neud un gan i orffan. Cyn hynny, dwi'n hoffi jyst diolch yn fawr iawn i pawb sydd wedi cymryd rhan heno, pawb sydd wedi gwneud yr ymdrech i fod yma, pawb sydd wedi gwneud yr ymdrech i wylio ar Facebook Live. Cofiwch bod y llyfr ar werth rwan, Llawenydd heb Ddiwedd, Atgofion trwy Ganeuon y Cyrff, a hefyd y record yr atgyfodi ar werth. Felly, diolch galon i chi. Rwgloes mawr iawn eto i Alun Tan Lan. Bryd mae'r dydd yn dod i ben. Dwi'n edrych nôl ar heil mawr o ddim, a bob tro dwi'n syrthio ar fy hyn. Dwi'n canu fy awdl o dwi'n mynd i lawr, dwi'n mynd i lawr. O weithiau bryd mae'r haul yn mynd i lawr. Dwi yn fy ngwely'n disgwyl am y wal. Codais i'r ddwrnod oedd yn edrych mor ffafio, ond nawr mae'n edrych mor anobeithio. Dwi'n mynd i lawr, dwi'n mynd i lawr. Edrych nôl ar heil mawr o ddim.